Seguidores de Andrés Manuel López Obrador le llevaron las mañanitas y bailables ante la Casa de Transición para festejar su cumpleaños. Fotos de Notimex. Seguidores de Andrés Manuel López Obrador le llevaron las mañanitas y bailables ante la Casa de Transición para festejar su cumpleaños. Fotos de Notimex. Seguidores de Andrés Manuel López Obrador le llevaron las mañanitas y bailables ante la Casa de Transición para festejar su cumpleaños. Fotos de Notimex. Seguidores de Andrés Manuel López Obrador le llevaron las mañanitas y bailables ante la Casa de Transición para festejar su cumpleaños. Fotos de Notimex. Seguidores de Andrés Manuel López Obrador le llevaron las mañanitas y bailables ante la Casa de Transición para festejar su cumpleaños. Fotos de Notimex. Seguidores de Andrés Manuel López Obrador le llevaron las mañanitas y bailables ante la Casa de Transición para festejar su cumpleaños. Fotos de Notimex. Seguidores de Andrés Manuel López Obrador le llevaron las mañanitas y bailables ante la Casa de Transición para festejar su cumpleaños. Fotos de Notimex. Seguidores de Andrés Manuel López Obrador le llevaron las mañanitas y bailables ante la Casa de Transición para festejar su cumpleaños. Fotos de Notimex. Seguidores de Andrés Manuel López Obrador le llevaron las mañanitas y bailables ante la Casa de Transición para festejar su cumpleaños. Fotos de Notimex. Ciudad de México. Un grupo de mariachis cantó hoy las tradicionales mañanitas para el presidente electo, Andrés Manuel López Obrador, a pesar de que AMLO no había llegado. Una veintena de personas se unió al coro para cantarle a las puertas de la Casa de Transición. A la Casa de Transición llegan mariachis a cantarle las mañanitas al presidente electo AMLO, @LópezObrador_. Hoy cumple 65 años. El hashtag almohadilla feliz cumpleaños AMLO se posicionó en Trending Topic desde la mañana a https://t.co/266hoypic.twitter.com/kp16lw. El Universal, @ElUniversal.mx, 13 de noviembre de 2018. Algunas llegaron con regalos en mano y otras con carpetas donde traen diversas peticiones al futuro presidente de la República. Vale de Adelitas entre canción y canción, no faltó el grito de "Es un honor estar con López Obrador", seguida del son de la negra que interpretaron los mariachis. Las Adelitas bailaron con sus cananeas y trajes típicos el jarabe tapatío. "Y aquí cantándole al ausente", dijo una Adelita, "pero no por desamores, sino por el amor que le tenemos, porque por Andrés Manuel hacemos cualquier cosa". Frente al portón de la Casa de Transición colocaron una fotografía del mandatario electo, a quien le cantaron y bailaron en espera de su llegada. En redes sociales abundaron las felicitaciones, con mensajes de apoyo, aliento o enviándole buenos deseos. Hashtag almohadilla feliz cumpleaños AMLO se posicionó en Trending Topic desde muy temprano. Varios de sus colaboradores, como Yeidckol Polevnsky, presidenta de Morena, felicitaron a López Obrador por ese medio, pero también hubo mensajes de seguidores. "Un cariñoso abrazo, querido presidente Andrés Manuel, @López Obrador_. Lo mejor de lo mejor para ti, que será para bien de la patria. Cuenta conmigo, hombro con hombro, codo a codo, pie con pie, mano con mano para la cuarta transformación". Almohadilla feliz cumpleaños AMLO, @yeidkolpic.twitter.com/cheux. Yeidckol Polevnsky, @Yeidckol. 13 de noviembre de 2018. La usuaria @anxfabi señala que son millones quienes respaldan y festejan a López Obrador. "Leo a mucha gente infeliz y con rencor por ver tantas muestras de cariño hacia AMLO, no entienden que amor con amor se paga, y somos millones quienes lo respaldamos y celebramos hoy su cumpleaños". Sí, en unos días, su toma de posesión. Cara sonriendo con ojos de corazón. Cara sonriendo con gafas de sol. México. Almohadilla feliz cumpleaños AMLO, Fabi, @anxfabi. 13 de noviembre de 2018. Alfonso Flores Durón señaló: "Gracias por tu lucha, por tu sabiduría, por tu perseverancia y por tu ejemplo. Almohadilla feliz cumpleaños AMLO. Gracias por tu lucha, por tu sabiduría, por tu perseverancia y por tu ejemplo. Gracias por el gran país que viene y construiremos junto contigo". Gracias por tu aporte a la democracia de este país. Gracias por representar la esperanza de millones. pic.twitter.com/dnjf5xmhxp, Alfonso Flores Durón y Enciso, @pomp de, 13 de noviembre de 2018. Daniel Arvizu incluso hizo una versión propia de las mañanitas para festejar al presidente electo. Estas son las mañanitas que le cantaba Manuelín. El viejito más bonito, se las cantamos así: despierta bebé, AMLO despierta, mira que ya amaneció, los del PRIAN ya no ladran, Morena ya venció. Nota musical: bola de confeti, cañón de confeti, almohadilla, feliz cumpleaños AMLO, Daniel Arvizu, @DanielZunkey, 13 de noviembre de 2018. AMLO tomará protesta como presidente el 1 de diciembre. Sin embargo, fue candidato presidencial en 3 ocasiones, ex jefe de gobierno y candidato al gobierno de Tabasco. Nació en Tepetitán, municipio de Macuspana, Tabasco, en 1953. Guión: información del Universal, Notimex y redes sociales.